ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie avatea. E teie nei, tē ʻāʻau i teie nei taime, i te fāriʻi maitaʻiraʻa ia tātou i teie nei avatea, māua mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou ra mau tāvini, ʻoia hoʻi e Mauna i vau iho nei, tē hinaʻaro nei māua e faʻatae maitaʻi ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana i roto i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa o tā tātou rātio, e rātou ā haʻapūrororaʻa o te Facebook, ʻaore rā te YouTube, i te mau vāhi atoʻa e riro ʻoutou i te fāriʻiraʻa mai i teie mau faʻanahoraʻa nā tātou i teie avatea. Fāriʻi maitaʻi tō mātou tāpaʻo aroha, e ʻia haʻamaitaʻi tauturu mai ā te Atua ia tātou i roto i te heheuraʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, faʻataʻahia nō tātou i teie nei mahana, te mau mahana piti atoʻa, mai teie hora 1 i te avatea, e mōti atu i te hora 2 o teie nei avatea. Nō reira, mau motu, mau motu ʻoutou e tauʻahi atu i teie faʻanahoraʻa nā tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, terā mai te hei o te aroha, e i te fāriʻi maitaʻiraʻa ia tātou i teie nei avatea mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe ia rātou e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou i te mau vāhi ātea roa atu ia tātou, ʻoia hoʻi teie mau fenua ātea roa, e tē pāpū nei mātou ē tē vai atoʻa ra rātou e tāmau ra i te mātaʻitaʻi mai i tā tātou mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻo ʻoe tōʻu tuahine, ʻo ʻoe tōʻu taeaʻe, ʻaore rā terā taʻata ʻāpī, mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i te mau fenua ātea atoʻa, terā mai te hei o te aroha, e nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi e tauturu i roto i teie hora faʻataʻahia nō tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, eʻita tātou e haʻamaoro roa, nō te mea mea rahi te mau parau e au ia tātou ʻia māramarama, e arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Faʻahaʻamanaʻo noa ra vau i tā tātou nūmera niuniu, nūmera 40 45 59 60. Nehenehe ʻoutou e faʻatae mai tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa i teie nūmera tā tātou e pāhonohia mai ʻoutou e tō tātou taeaʻe ia Mauna, e nehenehe ʻoutou e faʻatae roa mai tō ʻoutou mau manaʻo patu ānei, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa o tā ʻoutou e hinaʻaro i te uiroaraʻa mai nō teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻaore rā, niʻa iho atoʻa i tā tātou Facebook, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i roto i terā haʻaputu manaʻo, haʻaputu parau, faʻatae atoʻahia mai ia te reira mau uiraʻa tā tātou. Nō reira, tā tātou faʻanahoraʻa i teie hora, e parau mau e ʻiriti tātou i te parau a te Atua nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa tātou i tō tātou ʻāʻau i mua i te aro o tō tātou Atua nā roto i te tahi vārua pure, e tē tāparu roa ia tātou e faʻaʻī tātou i tā tātou hara, ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi e pārahi e arataʻi ia tātou i roto i te parau mau nā tō tātou Atua. Pure tātou i te Atua. Te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau mau, ʻoia hoʻi te Pīpīria, teie rata tā ʻoe i pāpaʻi i te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao. Hau roa atu ia mātou i teie taime, heheu ai mātou i teie hora, tā ʻoe parau mau. Tē ʻite nei mātou i te Atua, tō mātou ʻōtiʻa e vai ra i roto ia mātou, i roto i te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, i roto i te ʻiteraʻa i tā ʻoe parau, e nō te mea hoʻi e nā te hara i faʻatupu i te reira, e tē hinaʻaro nei mātou i te Atua ʻia faʻaʻore mai ʻoe, ʻia tāmāhia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻia nohohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e nāna e ʻorometua ia mātou i roto i teie parau mau, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na te parau mau. Tā mātou ia pure i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Nō reira, teie hepetoma e maʻiri aʻe nei, mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi noa ia faʻaharuharuraʻa manaʻo, ʻaore rā, faʻaharuharuraʻa tā ʻoutou i faʻaroʻo mai i te hepetoma e maʻiri aʻe nei, nō te mea hoʻi e tei roto i te mau tāvini o te Atua te tahi rururaʻa nā rātou, i teie taime e faʻanahoraʻa tiʻa roa ia tā tātou i teie mahana, tā tātou parau ra e direct, nehenehe tātou e niuniu mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa. Te parau tā tātou i tuatāpapa i teie hepetoma i raro roa atu, ʻoia hoʻi i roto ia te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 11, ʻua hiʻo mai e ʻua tae tātou i roto i nā ʻētāretia e hitu, te ʻētāretia ono ia o tā tātou i tuatāpapa mai, te ʻētāretia ia nō Firaterefia. Firaterefia te auraʻa o terā parau, terā ia auraʻa e, here autaeaʻeraʻa, terā ia parau amour fraternel. E ʻia haere mai tātou i roto i te reira ʻīrava nā tātou, e taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, nō te mea faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou i te mau parau rarahi, tei arataʻihia mai e tātou, e pūʻai atu ai te tahi parau maitaʻi nō tātou, nō te ʻō faʻahope roa raʻa ia i tā tātou tuatāpaparaʻa, tei roto ia te ʻApotarupo i te pene 3. ʻApotarupo i te pene 3, taiʻo mai vau i tā tātou ʻīrava 7, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria, rave mai, rave mai ʻoutou i te parau a te Atua, e taiʻo ʻāmui ana e tātou i te parau, tē nā ʻō ra ē, pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi a te ʻĒtārētia i Firateretia ra, tē nā ʻō mai ra tei moʻa ra, nāna te parau mau ra, ʻo tei mau i te tāviri o Tāvita ra. E haere mai ia, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō nā taʻo e piti e faʻahitihia ra te huru o Ietu i roto i te ʻĒtārētia nō Firateretia. ʻUa faʻaauhia Ietu ʻa tahi roa, terā ia parau ʻo tei moʻa, e tei mau i te parau mau ra. E hiʻo mai tātou i te tahi mau ʻīrava faʻahororaʻa i roto i te Itaia i te pene 6, tō te mau terafi piʻi hua ra i te nā ʻōraʻa ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa, toru te mau moʻaraʻa, e tē taʻa ra ia tātou e te moʻaraʻa o te Atua, te moʻaraʻa o Ietu Metia, tā te ʻApotarupo ia i te pene 3 ʻīrava 7 e faʻamanaʻo ra ia tātou ē, mea moʻa ʻo Ietu. E ʻita noa i roto i terā moʻaraʻa, tē parau atoʻa ra te ʻīrava ia tātou ē, e parau mau atoʻa ʻoia. E ʻia haere mai tātou i roto i te Ioane i te pene 14, e tē nā ʻō ra i te ʻīrava 6 ē, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Nō reira tē ʻite ra ia tātou ē, ʻo Ietu atoʻa, ʻua faʻaau atoʻahia Ietu i roto i terā manaʻo ē, Ietu te parau mau, Ietu i roto i terā moʻaraʻa. Te huru ia o Ietu i roto i te oraraʻa i te ʻĒtārētia nō Firateretia ʻo tē parauhia ē te here autaeaʻeraʻa, l'amour fraternel. E ʻia haere ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē mau ra ʻoia i te tāviri a Tāvita ra. E mea faʻahiahia nā tātou i te māramarama faʻahou raʻa i teie parau, te tāviri a Tāvita, e aha te faʻaauraʻa o te reira parau. E ʻua hiʻo mai tātou i roto i te Itaia te pene 22, ʻīrava 22, tē ʻite atoʻahia ra te parau ʻo tē mau atoʻa i te parau nō te tāviri a Tāvita. Teie nei, e aha te auraʻa o te reira parau, hinaʻaro roa vau e taiʻo mai tātou i roto i te Itaia i te pene 22, ʻīrava ia tāʻu i parau iho nei ia tātou, nō te mea tē vai ra te tahi taʻata ʻo tē faʻahitihia i roto i teie ʻīrava, ʻo tē faʻahōhoʻa atoʻahia i te huru nō teie Ietu. ʻOia hoʻi tei roto ia te Itaia i te pene 22, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra ē, e i te reira mahana ra vau e parau atu ai i tāʻu tāvini ia Eriatima, ia Hiritia ra. Eriatima, ʻo vai teie taʻata? Te parau ra, te auraʻa o teie parau ē Eriatima, ʻoia hoʻi te Atua tei faʻatupu faʻahou i te parau nā roto iāna. Terā ia parau Dieu établi. E aha te mea ʻo tē ʻitehia i roto i te oraraʻa o teie taʻata ʻo Eretiama, ʻo Eritima, ʻoia hoʻi, e taʻata teie ʻo tē rave na i roto i te faʻatereraʻa e faʻaterehia mai Hetetia i roto i tōna tau. E te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻia faʻahope tātou i teie parau, i roto i te ʻīrava 21, e faʻaʻahu vau iāna i te ʻahu nō ʻoe, e faʻaʻetaʻeta vau iāna i te tātua nō ʻoe ra, e tō ʻoe ra hau tāʻu e tuʻu atu i tō rima. E riro hoʻi ʻoia e metua nō Ierutarema, e nō te ʻutuāfare o Iuta, e nāʻu e tuʻu i te tāviri ra, ʻo te ʻutuāfare o Tāvita ra. Tōna auraʻa ʻua hōroʻa atoʻahia te parau tāviri a Tāvita ra, i roto i te faʻatereraʻa a Eriatima. Eriatima ʻo tē riro na e parau paʻi tātou i roto i terā parau e préfet. Tōna auraʻa terā parau préfet, ʻoia hoʻi chargé de mission, ʻoia hoʻi nāna e faʻanaho te oraraʻa o tō ʻoe pātireia, ʻaore rā, tō ʻoe faʻatereraʻa. E ʻo Eriatima, ʻua faʻatere mai, ʻua ō ʻōna i roto i te faʻatereraʻa i te tau o Hetetia. E ʻia ʻite mai tātou i ʻō nei ē, ʻaita noa ʻoia i pārahi noa i niʻa i terā tiʻaraʻa e faʻatere i roto i te faʻatereraʻa o te tahi pātireia arataʻihia i te tahi ariʻi, tē haʻapāpū atoʻa ra tā tātou ʻīrava ē, ʻia taiʻo tātou i roto i te Nehemia, te pene 12, ʻīrava 4, ʻua tiʻa atoʻa mai ʻo Eriatima i niʻa i terā tiʻaraʻa e tahuʻa, prêtre. E tē taʻa ra ia tātou e taʻata, e paiati teie, taʻata tei here i te Atua, taʻata tei ʻitehia mai i te Atua, e taʻata parau mau teie, e ʻāʻau parau mau tōna. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Mataio, te pene 1, ʻīrava 13, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻEvaneria a Mataio i te pene 1, e ʻite tātou i ʻō nei ē te paparaʻa tupuna o Ietu. E ʻua ō atoʻa ʻo Eriatima i roto i te paparaʻa tupuna o Ietu Metia. Tōna auraʻa, ʻaita, tei roto atoʻa ʻōna i te parau o te ʻatiraʻa i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua riro atoʻa ʻoia e metua, e parau paʻi tātou e metua paʻari, i roto i te tau, i roto i te paparaʻa tupuna o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua hōroʻa-atoʻa-hia te tāviri i roto i te rima o Eriatima, ei faʻatere i te ʻutuāfare o Tavita i niʻa i tāna tapono, e nāna e ʻiriti, e ʻore e ʻōpanihia, e nāna e ʻōpani, e ʻore roa e ʻiritihia. Te huru ia e vai ra i roto i te ʻĒtārētia nō Firaterefia. Nō te mea ʻua hōroʻa te Atua i te tāviri i roto i te moʻa, i roto i te parau mau, e nāna e faʻatere i te tahi pātireia. E aha paʻi ia te pātireia e faʻaterehia mai e Ietu, terā te taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Eriatima e ʻo Ietu Metia. Eriatima, ʻua mau noa ʻōna i te faʻatereraʻa i roto i te tau o Hetetia i te reira tau. Tōna auraʻa ʻua tāʻotiʻa-noa-hia tōna mana i roto i te hōʻē tau, i roto i te tahi pātireia, faʻaterehia i te tahi ariʻi. ʻIa hoʻi anaʻe mai rā tātou i roto i te taʻa-ʻē-raʻa o te parau o Ietu Metia, nā terā ia e faʻaʻite mai ia tātou ē te faʻatereraʻa i hōroʻahia i roto ia Ietu, ʻo tei mau atoʻa te tāviri o Tavita, terā ia i roto i te Mataio te pene 28. E ʻia taiʻo tātou i te reira ʻīrava, ʻia hoʻi roa tātou i roto i te ʻEvaneria a Mataio i te pene 28, i te au ē, ʻua mau ia tātou i teie ʻīrava, terā rā, tē hinaʻaro ra vau e taiʻo maitaʻi i te reira ʻīrava nō tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 18 ē, ʻua faʻatata mai ra Ietu, nā ʻō mai ra ia rātou, te mana atoʻa i te raʻi e te ao atoʻa nei ʻua pūpūhia mai, tei ia Ietu anaʻe te reira mana. Tē taʻa ra ia ia tātou i ʻō nei ē, te mana faʻatere e mauhia ra e Ietu terā tāviri, e ʻere ia te pātireia e vai nei i roto i teie nei ao. E ʻere roa atu. Nō te mea teie nei ao, terā ia parau tā Ietu i parau ia Tātane. Te faʻahemaraʻahia o Ietu, i te parauraʻahia o Ietu ē, e tuʻu noa mai ʻoe tō ʻoe turi, e hōroʻa atu vau i teie pātireia nō ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua ʻite atoʻa Ietu ē, teie nei ao, i te taime ʻa topa ai teie nei ao i roto i te hara, ʻua faʻaterehia te parau o teie nei ao i te aha, i te mana ʻino, i te mana o Tātane. Tōna auraʻa, e ʻere atu ra teie nei ao nō tātou. Faʻaroʻo mai ra ʻoe tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine i teie parau e parau atu ra ia tātou. E ʻere tātou nō ʻō nei, nō vaivai aʻe noa aʻe tātou i roto i te parau o teie nei ao, e rātere noa tātou i roto i teie nei ao. Nō te mea hoʻi tē parau ra Ietu ia tātou i roto i te Ioane i te pene 14, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa hoʻi ia Ietu, e rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, teie nei ao, e ʻere tātou i te fatu o teie nei ao, e ʻere ʻo Ietu te fatu o teie nei ao, ʻua fatu rā, ʻaore rā e parau tātou ē, tē fatu nei rā Ietu i terā parau tā te ʻApotarupo i te pene 21 e parau ra ē, terā Ierutarema ʻāpī, terā ia pātireia tāna e parau ra ē, i roto i te Mataio te pene 10, Ioane i te pene 14 ē, e haere au, e faʻaineine i te tahi vāhi, e oti, tē parau ra Ietu, e hoʻi mai ʻoia i te, ia tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine. Ia ʻu iho nei, ʻia faʻaau i te oraraʻa o teie nei ao, mai te tauatini matahiti i roto i te tau o Atamu, haere mai te tau o Noa, haere mai i roto i te tau o Mōte, te tau o Noa, 120 matahiti, haere mai te tau o Ioane, o Mōte, tē parau ra ʻo Mōte, 70, 80 matahiti, ʻua riro ia e taiāraʻa. E terā te ʻōtiʻa o te oraraʻa o te taʻata i roto i teie nei ao, tā teie ʻenemi e pūpū nei nō tātou, ʻāreʻa rā tā te Atua, tē pūpū nei te Atua ia tātou i te aha, i te tau mure ʻore, ʻaita tōna e ʻōtiʻaraʻa, e Atua aroha ia terā tō tātou, e Atua maitaʻi ia terā tō tātou, e Atua ia tē hinaʻaro nō tātou i teie mahana, ʻoia tē fatu ra i teie tāviri i tō Tāvita, tē taʻa ʻē ra i roto i teie tā tātou e parau ra, Eriatima, E ʻo Ietu, tē fatu nei Ietu i te tāviri o te pātireia. ʻIa haere anaʻe tātou i roto i te Taniera i te pene 2, e ʻite tātou i ʻō nei te ʻāʻamu o teie nei ao, te parau o teie nei ao. ʻŌrama tei hōroʻahia i roto i te ariʻi Nepukaneta i te Atua. ʻAita teie ʻōrama i hōroʻa hape noa hia i roto i te ariʻi ʻo Nepukaneta, ʻo tei manaʻo ē i roto i tōna tau, ʻo ʻōna te ariʻi mana hope. Tē parau ra rā te Atua, nā roto ia Taniera, e parau atu ʻoe ia Nepukaneta, he rū ʻoe i te ʻoaʻoa, noa atu teie upoʻo ʻua faʻaauhia e te ʻauro tō ʻoe ia pātireia, he rū rā, tē parau atu ra ʻoe ia ʻoe, muri mai ia ʻoe tē vai ra te piti o te pātireia. Muri mai te piti o te pātireia, tē vai ra te toru, tē vai ra te maha, tē vai ra te pae. E tei roto roa tātou i te manimani ʻāvae, tōna auraʻa tei roto tātou i te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, mau taeaʻe, mau tuahine. E muri mai te manimani ʻāvae o teie tiʻi, te vāhi taʻa ʻē, te manimani ʻāvae ʻānoʻihia e te ʻaraea e te ʻāuri. ʻUa ʻite aʻena ʻoutou e ʻānoʻihia e mau te ʻaraea e te ʻāuri? ʻAita. Mai te peu hinaʻaro tātou e patu i te tahi fare, ʻaita tātou e faʻarapu mai te vari ʻānoʻi atu i roto i te ʻāuri, ʻaita, e rave hoʻi tātou i te tīmā, nō te ʻānoʻiraʻa i roto i te ʻāuri, e riro ei huru maitaʻi i te parau o te paturaʻa. Tē parau ra rā te ʻīrava ē, e ʻānoʻi i roto i te repo, e te aha, ʻaraea i roto i te ʻāuri. Tōna auraʻa, teie ia parau nō tātou i teie mahana ē, e ʻānoʻiraʻa i roto i te parau o te oraraʻa i teie mahana. ʻĀnoʻiraʻa. Tōna auraʻa, ʻaita e mauraʻa. Tōna auraʻa, terā te vāhi paruparu roa o teie tiʻi. Hiʻo mai tātou i te mau matériaux e vai ra i niʻa i teie tiʻi. Mai te ʻauro, tae roa mai te veo, haere roa mai te moni, e haere roa mai i roto i te aha. Tē parau ra te ʻīrava ē, ʻaraea, e vari. Te haereraʻa mai te ono o te pātireia, haereraʻa mai tanoraʻa i niʻa i te ʻāvae, pūrehu atu ra te parau o teie tiʻi. E te hōhoʻa o teie tiʻi, e parau teie nō teie nei ao. E ʻāʻamu teie nō teie nei ao. E tē hinaʻaro nei au ia tātou, e parau ia tātou ē, te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻia tae te hōʻē mahana e mau tōna parau. Nō reira Ietu e parau ai ia tātou, ʻeiaha e horuhoru tō tātou ʻāʻau. Nō te mea ʻua oti te Atua i te faʻanaho i te hōʻē vāhi nō tātou. Terā ia vāhi tā te ʻApotarupo e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. Tē ʻā ra ia tātou i teie mahana i roto i te parau o tō tātou ao i teie mahana. ʻAita teie nei ao haere atu ra i roto i te maitaʻi roa ra. Tē topa noa atu ra te parau o teie nei ao. Nō te taʻata ra ʻo tē ʻite i te parau a te Atua, ʻo tē fāriʻi i te parau a te Atua, ʻaita ʻōna e mahe atu i roto i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i teie nei ao. ʻUa ʻite ʻōna ē, tē fātata mai ra te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. Nō te mea hoʻi i roto i teie ʻApotarupo tā tātou e taiʻo iho nei, tē mau ra ʻoia te tāviri a Tāvita, e ʻo tē parauhia te moʻaraʻa e te parau mau, tōna auraʻa te taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Eriatima e ʻo Ietu, ʻua fatu noa Eriatima te parau nō te pātireia o Hetetia i te reira tau, ʻāreʻa rā nō tātou i teie mahana. Tē parau ra Ietu ē, ʻua haere ʻoia e faʻaineine i te tahi pātireia. Hinaʻaro roa e parau ia tātou i teie avatea, iāʻu iho nei, tē tītau nei au i terā vāhi tā te Atua i fafau mai nō tātou. ʻAita ānei ʻoe e hinaʻaro atoʻa i terā vāhi? Tē tiʻaturi ra vau ē, ʻoia. Pauroa tātou e hinaʻaro ra i terā vāhi. I terā vāhi tā te Atua e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, e tē ui ra te mau pipi ia Ietu, e te Fatu, ʻahari ʻia faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i roto i te reira vāhi, mea nāfea? E parau ra Ietu i roto i te Ioane te pene 14 ʻīrava 6, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Nā roto ia Ietu anaʻe, i parau ai Ioane 1 i te pene 5 ʻīrava 12, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua ora. Te ʻevaneria mea ʻōhie roa te ʻevaneria. C'est simple. Te fāriʻi noa ra ia Ietu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Te parauraʻa i te Atua ē, tē ʻiriti nei au i te ʻūputa o tōʻu ʻāʻau, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tomo mai i roto iāʻu e tōʻu Fatu. E ʻia tomo mai te Atua i roto ia tātou, terā ia parau tā Ioane te pene 15 e parau ra ē, e reira tātou e hotu ai, e reira tātou e tītau ai i te mea maitaʻi. E te mea maitaʻi tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, te parau ia o te pātireia. Terā te mau manaʻo rarahi tā tātou i tuatāpapa mai ʻo te mau. ʻOia hoʻi, i te parau a tō tātou Atua. E taiʻo faʻahou ā vau i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, Tōna auraʻa ʻua ʻite te Atua, ʻua ʻite Ietu i te ʻohipa maitaʻi a te ʻĒtārētia nō Firateretia, e aha te ʻohipa maitaʻi tē ʻitehia mai i roto i te reira ʻĒtārētia. Tē nā ʻō ra, inaha, ʻua tuʻu atu vau ia, ʻua tuʻu atu na vau i te ʻūputa ātea i mua iā ʻoe na, e ʻore roa e taʻata e tiʻa ʻia ʻōpani, nō te mea e mea pūai iti haʻihaʻi tō ʻoe, e ʻua tāpeʻa tāmau ā ʻoe i tāʻu parau, e ʻore ānei e huna i tōʻu nei iʻoa. Tōna auraʻa te parau ra ē, ʻo tē mau i te tāviri a Tāvita, ʻo Ietu, e te parau atoʻa ra i te ʻīrava ē, tē matara noa ra te ʻūputa. E aha te auraʻa o terā parau ē te matararaʻa o te ʻūputa, te māheuraʻa o teie ʻūputa. ʻUa hiʻo mai tātou i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, e aha te auraʻa o teie parau. E te ʻĒtārētia nō Firateretia i te matahiti 1755, mōti atu i te matahiti 1844, e ʻitehia i ʻō nei ē, tei roto, ʻua ora, ʻua tiʻa mai te reira ʻĒtārētia mai roto mai i tōna taʻoto i te taʻoto i te pae vārua, léthargie tā tātou e parau ra. ʻUa taʻoto ʻoia i te hōʻē taime i te taʻoto i te pae vārua, ʻia tae mai rā tātou i roto i te tau o Firateretia i au i te faʻaauraʻa a te ʻĀpōtarupo i te pene 3 ʻīrava 8, tōna auraʻa i reira te oraraʻa faʻaroʻo i ʻite faʻahouhia i roto i te Teretitiano i te reira tau. I roto i nā matahiti 1755, mōti atu i te matahiti 1844, ʻua ʻitehia i roto i te pūairaʻa o te ʻĒtārētia i roto i te ʻohipa pororaʻa ʻevaneria. I mūtaʻa ihora, tei roto ia te ʻĒtārētia i terā manaʻo ē, e patu, e patu, e patu te mau faʻanahoraʻa. I roto rā i terā mau paturaʻa, ʻua ʻite atoʻahia ra, te tautururaʻa a te ʻĒtārētia i te mau taʻata i roto i te mau hinaʻaro, te mau hinaʻaro e vai nei i roto i te huiraʻatira. Te pāhonoraʻa i te parau te haʻapiʻiraʻa, e ʻere ānei, mea maitaʻi. Te pāhonoraʻa nā roto i te parau te paturaʻa i te mau fare maʻi, te tautururaʻa i te taʻata i roto i tō rātou mau maʻi. Te paturaʻa ia te tahi mau vāhi nō te fāriʻiraʻa ia te mau taʻata ʻaore tō rātou e noho ra, mau ʻohipa maitaʻi terā. I roto rā i te tau o Firateretia, te taʻa-ʻē-raʻa, ʻaita atu ra ʻōna i pārahi noa i roto i te parau nō te paturaʻa, nō te tautururaʻa i te huiraʻatira, tei roto atu ra ʻōna i terā manaʻo ē, e poro i te ʻevaneria. I roto i te reira anotau, ʻua tae roa te ʻevaneria i roto i te tahi mau vāhi, mau fenua, e ʻua tae roa mai te ʻevaneria i ō tātou i te pae nō Māti 1797, ʻoia hoʻi nā roto ia terā parau te LMS, London Missionary Society, tōna auraʻa ʻua tae roa mai teie pahi o te parau ʻo Duff, ʻoia hoʻi i roto i te tai roto nō Matavai. E ʻua tae roa mai te ʻevaneria i hea? Pōrīnetia Farāni nei. Tā tātou e haʻamāuruuru ra i te Atua. Tā tātou e ʻāparau nei, teie hora i te parau nā te Atua. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻaʻitehia i te ʻevaneria, ʻia porohia i te ʻevaneria, te parau ia tā Ietu i parau. Te tāpaʻo hopeʻa, ʻia parare, ʻia poro haerehia te ʻevaneria i te mau vāhi atoʻa. E reira, e parau ai tātou ē, te taime ʻua oti. Tātara vau ia tātou i te reira manaʻo i muri, te auraʻa o terā parau ē, tāpirihia te ʻūputa. Teie taime tē māhorahora ra te ʻūputa, e ʻua porohia i te ʻevaneria, i roto i te reira anotau matahiti 1755, e tae atu i te matahiti 1844, ʻua tae te ʻevaneria i ʻEuropa. ʻUa tae te ʻevaneria i ʻAfirita, ʻua tae te ʻevaneria i ʻĀtia, ʻua tae te ʻevaneria i te fenua ʻInitia, ʻua tae te ʻevaneria i te mau motu nō Pātitifā, tae roa mai i ō tātou, e ʻua tae atoʻa te ʻevaneria i te fenua Marite, e ʻua parare roa te ʻevaneria i te rahiraʻa o te mau fenua e vai ra i roto i teie nei ao. Hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te, parau paʻi tātou i te carta, tā tātou e parau ra, tē moʻehia ra te parau. E ʻite tātou i roto i te tuhaʻa fenua e vai ra i roto i te tāpura fenua ra, te tāpura fenua, tē vai ra terā manaʻo e parauhia ra la fenêtre 10-40, haʻamāramarama 10 i niʻa i te 40. I roto i terā haʻamāramarama, tē ʻitehia ra ē, tē vai ra te mau fenua, ʻaita te ʻevaneria i tae atu ra i roto i terā mau fenua. E parau au, te mau Mahometa, E parau au te mau bouddhiste, mau hindouiste, e tē vai ra faʻahou ā te mau feiā ʻaita i fānaʻo atu ra i te reira ʻevaneria. E parau paʻi tātou pēneiaʻe, e pae paʻi ā fenua, ʻaore rā e maha fenua e toe ra. E tē parau ra Mataio ē, ʻia hope pauroa te mau fenua i te porohia i te ʻevaneria, e reira Ietu e hoʻi mai ai. Mai te peu paʻi te parau ra, te parau o teie nei ao, e maha fenua, e maha pupu taʻata, tei ʻore ā i fāriʻi i teie ʻevaneria, e ʻere te mea rahi. E te parau ra te ʻevaneria, ʻia hope rātou i te fāriʻi i teie ʻevaneria, ʻua oti te hopeʻaraʻa o teie nei ao. E i roto i terā matahiti 1755, mōti atu i te matahiti 1844, e parau atu vau ia tātou ē, ʻua tae te ʻevaneria i te mau vāhi atoʻa, e māuruuru i te Atua, ʻua tae mai te ʻevaneria i ō tāua Pōrīnetia farāni nei. ʻUa tae mai te reira parau nō tātou. E te parau ra tā tātou ʻīrava, ʻua ʻite au, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, inaha, ʻua tuʻu atu vau i te ʻūputa ātea i mua ia ʻoe na, e ʻore roa e taʻata e tiʻa i te ʻōpani. Tōna auraʻa, e ʻita e mau i te taʻata i te ʻōpani i teie parau, te ʻevaneria a te Atua i te tāpeʻa, e ʻita, e ʻita, e ʻita roa atu. Nō te mea hoʻi ē, nō te aha? ʻIa taiʻo tātou i roto i Tetaria, Tetaria i te pene 4, Tetaria i te pene 4, haere roa tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, Tetaria i te pene 4, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua parau mai ra ʻoia i nā ʻō mai ra iāʻu. Teie te parau a Iehova ia Terupapera ra, tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻeiaha i te pūai taʻata, i te mana taʻata, nā tōʻu ra vārua tē parau mai ra Iehova Tāpaota ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel. Tē taʻa ra ia tātou, nō te mea hoʻi nā te mana o te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ra i te taʻata, ʻia poro i te ʻevaneria, ʻo vai terā mau taʻata? Te mau raita ānei, te mau poro ʻevaneria ānei, mau ʻorometua, e parau ai ē terā mau taʻata ʻo tē fāriʻi ia Ietu nā roto i te pāpetito, tē parau ra Ietu e haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e faʻariro te taʻata ei pipi, e te hōʻē pipi, tāna ʻohipa i te pororaʻa ia i te ʻevaneria, tōna auraʻa, pauroa tātou, e ʻere noa te ʻohipa nā te ʻorometua, ʻaore rā nā te mau raita, ʻaore rā nā te mau tīaʻi, ʻaore rā nā te mau faʻatere anaʻe o te ʻĒtārētia i te reira ʻohipa, ʻaita. Te taime tātou e hopu ai, pāpetito ai tātou ia tātou. I te reira taime tē parau ra Ietu ʻua riro ʻoutou ei aha, ei pipi. E te ʻohipa a te pipi, te pororaʻa ia i te ʻevaneria. Nō te pororaʻa i te ʻevaneria, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi mana pūai roa i roto ia tātou. ʻO vai taua mana ra? ʻO te Vārua Maitaʻi ia. Maoti te mana o te Vārua Maitaʻi i tae pāʻatoʻa ai teie ʻevaneria i roto i tō tātou ao i teie mahana. E ʻua tae roa mai i ʻō nei i Tahiti nei. Fānaʻo ia nō tātou. Māuruuru i te Atua. Māuruuru i te Atua nō te mea hoʻi ʻua ʻite mai te Atua ia tātou. Terā ia parau i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti, nō vai? Nō tāua atoʻa ia i teie mahana. Fānaʻo atoʻa tāua tei roto ʻo tāua i terā maitaʻi o tō tātou Atua. E ʻere ānei ia te mea ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana? E te huru ia o te ʻĒtārētia nō Firateretia i terā tau, tē ʻitehia ra te itoito e te pūai maoti i te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i teie mau tāvini, i roto i teie mau taʻata, nō te pororaʻa i te ʻevaneria a tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, ʻua tae ia te hōʻē tau, e parau paʻi tātou, hōʻē tau maitaʻi roa, hōʻē tau ʻahune i roto i te oraraʻa pae vārua o te ʻĒtārētia nō Firateretia i te reira tau tae mai i teie mahana. E hia rahiraʻa Teretitiano i teie mahana, ʻua mirioni, ʻua miria rahiraʻa mau Teretitiano i teie mahana. Maoti te mana o te Vārua Maitaʻi. E, ʻia hoʻi roa anaʻe tātou i roto i te tau o Ietu, ʻaore rā hoʻi roa tātou i roto i te tau o ʻĪteraʻera, ʻo te tahi noa ia pupu taʻata. E ʻua riro mai te tahi mau taʻata ei pupu taʻata atoʻa nō te Atua nā roto ia ʻĪteraʻera. Haere mai tātou i roto i te tau o Ietu, 12 pipi, muri mai te parau ra 120 mau pipi, muri mai 3000 rahiraʻa mau pipi, e muri mai 5000 mau pipi, 7000 mau taʻata ʻo tei pāpetitohia, e teie mahana ʻua miria te taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu ei Fatu nō rātou. Māuruuru i te Atua, nō tōna maitaʻi rahi, nō tātou i teie mahana. Te auraʻa ia o terā parau ē, terā ia ʻōpani māheahea, terā ia ʻōpani matarahia, tatarahia i te Atua, e ʻore roa te taʻata e nehenehe, e aha, e tāpiri i te reira ʻōpani. E ʻaita, nō te mea nā te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ra i te taʻata ʻia faʻaroʻo, e taui i te oraraʻa o te reira taʻata, e taui i te ʻāʻau o te reira taʻata. Teie nei haere tātou i mua, haere tātou i mua i roto i tā tātou parau, e hiʻo mai ia tātou i te piti o te parau i roto i teie nei ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei, tā te ʻīrava te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 8, terā ʻūputa māheu, e terā ʻūputa tāpirihia, e aha te faʻaauraʻa o te reira ʻūputa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Mataio i te pene 25. Mataio i te pene 25, e ʻite tātou i ʻō nei te ʻāʻamu o nā pātenia 10. E tē ʻite ra tātou i te tahi parau pūai i roto i te ʻīrava 10. E tē haere atu ra rātou e hoʻo, e hoʻo, e hoʻo ra, tae mai ra taua tāne faʻaipoipo ʻāpī ra, e te feiā e ineine ra, haere atu ra ia ʻoia, atu ai i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa, ʻōpani iho ra i te ʻūputa. Tē taʻa ra ia tātou i teie parabole tā Ietu e faʻahiti nei, te parau ra paʻi Ietu e 10 pātenia. E pae mea maʻamaʻa, e pae mea paʻari. Rāmepa anaʻe tā rātou. Tē tīaʻi nei rātou i te tāne faʻaipoipo. Nō te maoro hoʻi i te tāne faʻaipoipo, tiʻaruhi iho ra rātou, terā parau e taʻoto iho ra rātou i te taʻoto, i te pae tino. I te tuiraʻa pō, pūhia mai nei, eia te tāne faʻaipoipo e tae atu nei. Ara mai rātou, faʻaineine ia rātou. I roto i terā manaʻo ē, e pae mea paʻari, e pae mea maʻamaʻa. E ʻere terā maʻamaʻa tā tātou e parau noa ra i roto i te mau fare maʻamaʻa tā tātou, e ʻere roa atu i te reira. Teie maʻamaʻa e parauhia ra, te ineine ʻore ra ia i roto i te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nehenehe atoʻa tātou e ō i roto i terā faito pupu taʻata. ʻUa ʻite tātou e hoʻi mai Ietu, ʻaita rā e maʻa faʻahou i roto i tā tātou mau rāmepa. Te fifi ia o teie mau vahine maʻamaʻa. Te haereraʻa mai Ietu, ʻaita e mōrī faʻahou i roto i te rāmepa. E ani ihora, e ani ihora i terā mau hoa tō rātou, terā ia mau feiā vahine paʻari. Hōmai na te tahi hino. Nā ʻō ra i te mau feiā paʻari ē, haere atu i te vāhi hoʻoraʻa e hoʻo mai tā ʻoutou. Fano atu ra hoʻi ia teie mau vahine maʻamaʻa. E te haereraʻa mai, ʻua tomo teie mau vahine paʻari i roto, te haereraʻa atu teie mau vahine maʻamaʻa, tāpirihia mai te ʻūputa. E aha te auraʻa o terā parau? Mau taeaʻe, mau tuahine, parau faufaʻa roa teie nō tātou. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te anotau o Noa. Tō te Atua piʻiraʻa i te taʻata ʻia tātarahapa, ʻia tātarahapa, māʻiti ihora te Atua ia vai? Māʻiti ihora te Atua ia Noa. Patu i teie pahi, faʻaineine nō te tirui. E te paturaʻa i teie pahi, poro noa ʻo Noa i te ʻevaneria. Te poro noa ra ʻo Noa i te ʻevaneria. E ʻua tae roa i roto i terā manaʻo ē, haʻamaʻamaʻa-roa-hia ʻo Noa, nō te ʻohipa o tāna i rave. Parau mau, nō te mea i roto i te reira anotau, ʻaita rātou i ʻite ana i te ua. E ʻia ʻo Noa e parau nei e tirui i te Atua, nō reira rātou ʻaita atoʻa e te rātou i tiʻaturi. Terā rā, ʻua parau, ʻia au i te faʻaueraʻa a te Atua, patu noa ai ʻo Noa i teie pahi, poro noa ai ʻo Noa, 120 matahiti. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 7 ʻīrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e ʻo taua mau mea i haere i roto ra, i nā ʻō rātou i te haere, e te oni, e te ufa, nō te mea, e ora atoʻa ra, mai tā te Atua i faʻaue iāna ra, e nā Iehova i ʻōpani i te aha, nā Iehova i ʻōpani i te ʻūputa o teie pahi. E ʻere nā Noa. ʻUa hōroʻa te Atua 120 matahiti fānaʻo nō teie mau taʻata. Tē matara noa ra te ʻūputa o te aroha. Tē piʻi noa ra te aroha i te taʻata ʻia haere mai i roto i teie pahi. Faʻaʻitara rā rātou i tō rātou ʻāʻau. Tae noa atu i te mahana e faʻatupuraʻa ia te Atua i te parau tāna i parau. 120 matahiti. ʻIa taiʻo maitaʻi tātou i te mau ʻīrava, ʻeita tātou e tuatāpapa, terā rā hōroʻa i te tahi indice nō tātou. ʻUa hōroʻa faʻahou ā te Atua e hitu mahana tāhinu nō teie mau taʻata ʻia haere mai iāna ra. ʻAita hoʻi teie mau taʻata i hinaʻaro i te haere i te Atua. Nā ʻō ra ia te Atua mai te paʻi tō ʻoutou hinaʻaro, oti hoʻi ia. Tāpiri ihora te Atua i te ʻūputa o teie pahi, te haʻamataraʻa ia i te tirui. E reira tō rātou hororaʻa mai iā Noa, e parauraʻa iā Noa, e Noa, e Noa, e aroha mai ia mātou, ʻeita Noa e nehenehe e tātara. Nō te mea nā te Atua i tāpiri, hōʻē atoʻa ia teie anotau tō tātou. I te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i terā tau e parauhia ra le temps de la grâce, te tau o te aroha. Tei roto tātou i te aroha o te Atua i teie mahana. Tē piʻi noa ra te Atua ia tātou ʻia hoʻi mai, hoʻi mai i roto i te manua, ʻo vai taua manua ra, te ʻĒtārētia ia ia Ietu Metia. Te ʻĒtārētia ia ʻo tē parau i te parau a te Atua. Te ʻĒtārētia ʻo tē niuhia i niʻa iho ia Ietu Metia. Tā te taʻata i ʻore i māramarama, i parau ai Ietu i roto i te Mataio i te pene 16, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia. Manaʻo noa ai te taʻata ē, ʻua hōroʻahia te reira mana i roto ia Petero, e ʻo Petero te pāpā mātāmua i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia Taturita Roma. Manaʻo noa ai rātou, ʻo rātou te fatu, ʻaita. ʻO vai te fatu o te ora, ʻo Ietu Metia. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou i teie mahana, e haere ia Ietu ra, e tomo i roto ia Ietu. Tīaʻi noa atu ai tātou i terā mahana, ʻa tāpiri ai te Atua i te ʻūputa o te aroha. Nō te mea, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia piri i te ʻūputa o te aroha, e parau atu ai ia tātou ē, ʻua oti, ʻaita e mana faʻahou ā tō tātou. ʻUa oti atoʻa te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora. Nā mua tātou e haere roa i mua, Mauna, tā tātou ia hīmene. Muri mai tā tātou hīmene, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, nā ʻoutou e hiʻo mai. Faʻaroʻo mai tātou te tahi pae nā tātou. De tous les cœurs de la terre, tu as choisi le mien, si imparfait et meurtri, empli de désespoir. Seigneur, tu m'aimes, je le sais, je voudrais tant te remercier de vouloir aimer et sauver mon cœur meurtri par la vie, un cœur meurtri. Par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel lointain d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Tes mains bénies et si pures ont transformé mon cœur, lui autrefois si blessé, chante aujourd'hui sa joie. Dans l'obscurité, tu m'as trouvé, moi une brebis égarée. Tu m'as libéré de mes peines, agneau de Dieu, mon roi. Un cœur meurtri, par quel miracle, doux Jésus, as-tu perçu l'appel lointain d'un cœur si brisé ? Ô Seigneur Dieu du ciel, merci de tant aimer mon cœur. Prends-moi tel que je suis, entre tes mains, je désire abandonner tous mes fardeaux et mes peines, Seigneur. Mon Dieu, par quel miracle tant aimé mon cœur. Merci de tant aimer mon cœur. Terā, māuruuru maitaʻi i teie hīmene faʻaʻotohia mai nō tātou, teie nei taeaʻe tō tātou ia Jean-Paul, tae noa atu i teie mau tuahine. Haʻamaitaʻihia te Atua nō tōna mau maitaʻi rahi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Terā mau taeaʻe mau tuahine, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nā terā ʻūputa ʻo tei tātarahia e te Atua, ʻaore roa taʻata e nehenehe e tātara, e ʻōpani, e tē vai roa terā parau ē, e ʻōpani-atoʻa-hia te ʻūputa ʻia tae i te hōʻē taime, e tē rave ra tātou i te faʻahōhoʻaraʻa, i roto i te Mataio, te pene 25, ʻīrava 10, tō teie mau paretenia haereraʻa mai i roto i te ʻōroʻa faʻaipoipo, ʻua tāpirihia te ʻūputa, te tau o Noa, tā te Atua i tāpiri, haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira nō tātou i teie mahana. Tōna auraʻa tē matara noa ra te ʻūputa o te aroha i teie mahana, tē poro-noa-hia ra terā ʻevaneria i teie mahana. ʻIa tae i te hōʻē mahana, eʻita atu ra tātou e fānaʻo faʻahou ai i te faʻaroʻo i teie parau. Nō te mea e riro te tahi mana i te haʻafifi i te parau a te Atua, eʻita rā e mau i te taʻata i te tāpeʻa i te parau a te Atua, ʻia ʻore teie parau ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa. Nō te mea ʻo te Atua te Fatu o te reira, nā te mana o te Vārua Maitaʻi ʻorometua ia tātou nō te faʻaʻiteraʻa i te reira mau parau. Tōna auraʻa, terā ʻūputa tāpirihia, te hopeʻaraʻa ia te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana. Terā ia parau ē, ʻua piri te ʻūputa o te aroha o te Atua i teie mahana, tē māhiahia noa ra. ʻAita tātou e tīaʻi noa ra te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, mau taeaʻe mau tuahine. E aha te parau nō tātou, mai te peu e maʻiri mai te pohe i niʻa ia tātou? ʻUa ineine ānei tātou? ʻUa ineine ānei tātou i roto i te Atua? Nā tātou ia e pāhono i te reira mau pāhonoraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa haere tātou i roto i te ʻīrava 9, ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, inaha, e riro te tūnato o Tātani, ʻo tē parau e ʻĀti Iuta rātou, e ʻere rā, e haʻavare rā, inaha, e riro rātou i te haere-roa-raʻa mai, e tāhopu i tō ʻāvae, e ʻite rātou ē ʻua here, e ʻite rā rātou ē ʻua herehia ʻoe e au ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē vai ra te fifi i ʻō nei. Tē vai ra te tahi fifi i ʻō nei. E aha te fifi i ʻō nei? Tē ʻitehia ra i roto i te ʻīrava ē, tē vai ra ʻo rātou i roto i te ʻĒtārētia. Tē vai ra rātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻAita paʻi tō rātou, ʻaita paʻi rātou i, nā parau paʻi e converti, ʻaita rātou i taui-roa-hia, tē vai noa ra paʻi terā huru riʻi o teie nei ao i roto ia rātou. E ʻĀti Iuta rātou, terā rā, i roto i tō rātou oraraʻa, ʻaita rātou i aʻa maitaʻihia i roto i te parau nō Ietu Metia. Mea peʻapeʻa roa teie parau. Tē parau ra paʻi te ʻīrava nā roto i te reo farāni, mais qui mentent. Tōna auraʻa, tē vai ra te mau ʻĒtārētia i teie mahana, ʻaita rātou e faʻaʻite nei i te parau a te Atua i niʻa i tōna vairaʻa. Tē parau nei rātou ē, tē taiʻo nei rātou i te parau nā te Atua. Tē vai ra tā rātou parau a te Atua. ʻIa hiʻo-noa-hia rā i roto i tō rātou huru oraraʻa, ʻaita rātou e faʻauta nei i te parau a te Atua i niʻa i tōna maitaʻiraʻa. ʻUa tuʻu rā rātou i tō rātou hinaʻaro i roto. Te parau ia tā Pauro i parau ia Timoteo, te tamaiti faʻaʻamu a Pauro. ʻOia hoʻi, tē parau ra paʻi te Atua ia Pauro ia Timoteo, ʻia tae te anotau hopeʻa, e riro te taʻata i te māʻiti ʻorometua tē au i tō rātou hinaʻaro. E riro rātou i te fāriʻi i te fāpura, e vaiihohia te parau a te Atua i te hiti, e rave mai te taʻata i tāna iho parau, e mea peʻapeʻa. Te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Te mea ia e tupu ra i teie mahana. Mea rahi te mau taʻata e parau nei ē, ʻua ʻite mātou ʻo vai te Atua, ʻo vai Ietu, ʻua ʻite mātou. ʻIa hiʻo-noa-hia rā i roto i te parau o tō rātou oraraʻa, terā parau e style de vie, ʻoia hoʻi tō rātou oraraʻa, ʻia hiʻo-noa-hia rā te parau tā rātou e faʻaʻite nei, e ʻere roa atu ia te parau tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻitehia. Nō reira, eʻita mātou, eʻita tātou e nehenehe e māmū noa i mua i teie parau. Eʻita tātou e nehenehe ʻore e faʻaʻite i te parau mau a te Atua. Nō reira Ietu e parau ē, ʻo tei ʻiriti noa aʻe i te tahi ota parau i roto i te parau a te Atua, nā te Atua e ʻiriti i tō rātou iʻoa i roto i te puta ora. E ʻere ānei? Te fifi ia teie mahana. Te fifi ia i roto i te oraraʻa o teie mahana. E tātou rā i teie mahana, ʻo E parau paʻi tātou ʻo Firaterefia ra i teie mahana, e au iāna ʻia faʻauta i te parau a te Atua i roto i tōna maitaʻiraʻa. E au ia tātou ʻia faʻaʻite, mai te peu ʻaita, tē parau ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, haere mai ʻoutou i rāpae aʻe ia Papuronia, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. Haere mai i rāpae, haere tātou i roto i te parau mau. Nō te mea hoʻi ē tē parauhia ra ʻo Ietu ē i roto i te oraraʻa o Firaterefia, e Atua moʻa, e Ietu parau mau. Tōna auraʻa e faʻauta ia tātou i te parau mau i niʻa hoʻi i tōna vairaʻa mau. E parau tātou i te parau a te Atua i roto i tōna tiʻaraʻa mau. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa. Mai te peu ʻaita tātou e faʻaʻite, e riro ia te pohe o terā mau taʻata nō tātou, nō te mea ʻaita tātou e faʻaʻite. Teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua faʻaroʻo tātou i teie parau. ʻUa ʻite au ē mea rahi tātou e faʻaroʻo nei i te parau a te Atua, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa tere o te tiʻaturiraʻa. ʻUa hau tātou i te toru tauatini mau taʻata e faʻaroʻo nei i te mau hepetoma atoʻa. E tā tātou e parau ra 35 000 auditeurs. I roto i te mau hepetoma atoʻa e faʻaroʻo nei i teie parau tā tātou. ʻEiaha tātou e parau ē, ʻaita mātou i ʻite i teie parau. ʻUa ʻite tātou i teie parau i teie hora. Faʻaʻite noa mātou, te parau mau tā te Atua hinaʻaro, te tauiraʻa, te tauiraʻa o te oraraʻa o te reira taʻata. E parau ai nā te mana o te Vārua Maitaʻi. Te ueue noa ra. Teie ia ʻohipa tā te pū o te tere o te tiʻaturiraʻa e rave nei. Faʻaʻiteraʻa. Nā roto i te parau o te faʻaturaraʻa, parau mau, tē faʻatura nei mātou ia tātou pauroa. Nō tō mātou ra here ia ʻoutou, i ʻore ai mātou e nehenehe e parau, e ʻore e parau i teie mau parau. E te reira parau mau, te reira parau, nōʻu nā mua roa. Nōʻu nā mua roa teie parau. E tē hinaʻaro nei au e ʻōpere nō tātou i teie avatea, i teie parau mau. E te mea ia ʻitehia ra i ʻō nei ē, tē vai ra te mau ʻĀti Iuta, e parau paʻi vau terā parau ē, faʻahua ʻĀti Iuta noa. Faʻahua noa i te nō mātou i teie parau, ʻāreʻa rā i roto i te oraraʻa, ʻaita hoʻi rātou e faʻauta nei i te parau a te Atua i niʻa i tōna maitaʻiraʻa. Te fifi ia i roto i teie ʻĒtārētia e parau atoʻahia ra te ʻo Firaterefia, te faʻahaparaʻa ia tā Ietu e faʻahapa nei i teie mau taʻata. Te huru atoʻa ia i roto i te ʻApotarupo i te pene 2 ʻīrava 9, ʻo tē ʻitehia i roto i te aro o te oraraʻa o Temurina, Smyrna, te huru atoʻa ia o te reira mau, e parau paʻi tātou ē, mau mero i roto i te reira ʻĒtārētia. Tē hinaʻaro ra rā ʻo vau, teie taime e parau ia tātou ē, nō te mea ʻua here mātou ia ʻoutou, tē hinaʻaro nei mātou e faʻaʻite i teie parau mau. E teie parau mau, te parau ia nō roto ia te parau a te Atua, te Pīpīria ia. ʻO te Pīpīria anaʻe teie tā mātou e faʻahiti nei. E ʻere nō te faʻapēpēraʻa, e ʻere nō te haʻamāuiuiraʻa, ʻia nehenehe rā te parau a te Atua ʻia faʻaʻitehia, e nō tō mātou here ia ʻoutou. Tā Ietu ia e parau ia Rautitea, i roto i te mau taime i muri nei, i reira tātou e paraparau i te parau nō Rautitea. Tē parau ra Ietu ē, tē pāpaʻi nei au ia ʻoe, nō te mea ʻua here au ia ʻoe. Je châtie parce que je t'aime. Tē parau ra te Atua ia Rautitea. Hōʻē atoʻa ia tātou i teie avatea. Faʻaʻite tātou i teie parau tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou i teie mahana. Teie nei, ʻia haere tātou i roto i te ʻīrava 9, mea peʻapeʻa roa, tē parau ra paʻi ʻua tahopū roa rātou. ʻUa tahopū roa, tē nā ʻō ra paʻi, je les fais venir se prosterner à tes pieds. E aha te auraʻa o teie parau? Peʻapeʻa i roto i terā manaʻo maitaʻi. Tōna auraʻa noa atu, tē vai ra te mau taʻata, ʻaita i fāriʻi, ʻaore rā ʻaita i tauirohia atu ra. Haʻamanaʻo roa i terā mahana, terā parabole tā Ietu e parau ra, te parabole o te taʻata ueue huero. Faʻatiʻa ra Ietu, ueue te taʻata i te huero. Parau ra ia te mau pipi i niʻa i te fatu i te fatu. E ʻere ānei te huero maitaʻi tā tātou i ueue iho nei? Nō hea mai te tītānia? Nō te mea tītōna anaʻe tei ueuehia, e te tupuraʻa mai, tītānia atoʻa. Nā ʻō ra e te fatu ē nā te ʻenemi te reira. Tōna auraʻa poro noa ia i te ʻevaneria a te Atua, haere atoʻa mai te ʻenemi, ueue atoʻa tāna. I roto rā i te tupuraʻa, e ʻitehia te taʻa-ʻē-raʻa, te tītānia, te tītōna. Nā ʻō ra ia te mau pipi ia Ietu, nā hea te fatu huti? Nā ʻō ra Ietu ia, vaiiho, vaiiho tupu ʻāpitipiti noa. E aha te auraʻa o te reira parau? I roto i te hiʻoraʻa, tā tātou hiʻoraʻa, ʻia tanu anaʻe tātou, e parau paʻi tātou i te ʻānani, ʻaore rā, ʻia tanu tātou i te tumu vī greffé, ʻia maʻahia mai terā tumu vī greffé, e vī greffé, e ʻite ia te vī greffé e tupu mai e ʻānani. Terā te hiʻoraʻa a te taʻata. I roto rā i te hiʻoraʻa a Ietu i haʻaparapore-noa-hia, nehenehe atoʻa te tītānia e riro mai ʻeiaha. E tītona, e huro maitaʻi. Nō reira Ietu i parau, ʻeiaha vaiiho e tupu ʻāpitipiti noa, nō te mea e rāveʻa ā tā te Atua, nō te tauiraʻa i te ʻāʻau o teie mau taʻata. I teie mahana nehenehe vau e parau e māuruuru i te Atua. Mea rahi te mau taʻata e fāriʻi nei i teie parau mau. Mea rahi. Nā roto i te mau rāveʻa haʻapurororaʻa tā tātou e haʻamāuruuru nei i te Atua, ʻoia e māʻiti i teie faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia nehenehe teie faʻanahoraʻa ʻia haʻapurorohia. Mea rahi te mau taʻata, e tē tiʻaturi nei vau i teie avatea, mea rahi ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, e tē ʻite nei i teie parau, ʻa tahi ra paha ʻoutou e faʻaroʻo ai i teie parau. Hinaʻaro rā vau e parau ia ʻoutou ē, parau mau teie. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e haere mai i te pū faʻatereraʻa a te Vinite Manahitu, i ʻō nei i Vaitaʻu i te Fatauʻa nei, nehenehe ʻoutou e haere mai paraparau i te mau ʻorometua, tuatāpapa faʻahou ā te mau parau, hōroʻa faʻahohonu faʻahou ia te mau parau nō ʻoutou. Terā rā, mea rahi te mau taʻata ʻo tē fafariuhia mai nei i roto i te ʻĒtārētia, te ʻohipa terā te Vārua Maitaʻi, terā ia parau e prosternés, ʻua tūturi tōna auraʻa, te mau taʻata i rāpae, ʻua hoʻi mai i roto i te Atua, ʻua haʻamori i te Atua parau mau. Nō reira Ietu e parau ai, māmoe ʻē ā tāʻu i rāpae i teie nei ʻāua. E ʻia faʻaroʻo rātou i tōʻu ra reo. E parau ra Ietu ē, haere mai rātou. E haere mai rātou iāʻu ra. Auē hoʻi te faʻahiahia o teie parau ē. Nō reira, te tītānia, te tītona, tē parau ra Ietu, vaiiho ʻa tupu ʻāpitipiti noa, e rāveʻa tā Ietu. ʻAita e rāveʻa tā te taʻata, tē parau ra vau ē, tā Ietu, e rāveʻa tāna. Terā rāveʻa, ʻaita tō roto i te taʻata. Tei roto anaʻe i te Atua. E nāna e faʻatupu i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nāna e faʻatupu i te parau a tō tātou Atua. E arataʻi ʻoia i roto i te maitaʻiraʻa o tā te taʻata e hinaʻaro ra nō tātou. Mea au roa tā tātou ʻīrava tē parau ra ē, e riro rātou i te haere mai, te haere-roa-raʻa mai e tāhopu i tō ʻāvae. Terā, nā roto i te reo popaʻā, terā ia parau ē, voici, je les ferai venir se prosterner à tes pieds. Nā vai e arataʻi mai ia rātou? E ʻere nā te ʻorometua, e ʻere nā te taʻata, nā te Atua e ʻāfaʻi mai te taʻata iāna ra. Terā ia parau i roto i te ʻOhipa i te pene 2, ʻīrava 37, arataʻi mai nei te Atua i te mau vārua taʻata atoʻa i roto i tāna ʻĒtārētia. Te ʻĒtārētia, e aha te ʻĒtārētia? Terā ia mau taʻata ʻo tei faʻaorahia e te Atua. Mea nehenehe teie parau. ʻUa riro noa te taʻata e mauhaʻa tā te Atua e faʻaʻohipa nō te arataʻiraʻa mai te taʻata i roto iāna, i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, te Atua te Fatu o te ʻĒtārētia, e ʻere te taʻata. Haʻamauhia te ʻĒtārētia i niʻa iho ia Ietu Metia, te Fatu ʻo tē mau i te tāviri a Tāvita ra, ʻo te Atua ia, ʻo Ietu ia terā e parauhia ra i ʻō nei. Tōna auraʻa e arataʻi tātou i te taʻata i te Atua ra, e arataʻi tātou ia Ietu ra, ʻoia te moʻa, ʻoia te parau mau. Te mea ia tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻevaneria, tē faʻaara mai ra Ietu i te upoʻotiʻaraʻa o te ʻĒtārētia i mua i tōna mau ʻenemi. Tē haere noa ra te parau a te Atua, haere noa ra te ʻenemi i tāna ueueraʻa. ʻIa tae i te pae hopeʻa, te Atua hoʻi te manuia. E upoʻotiʻa te Atua ʻia tae i te pae hopeʻa. Tāʻu hinaʻaro ra e parau ia tātou i teie avatea. ʻEiaha tātou e pae atu i te ʻenemi, mea pau te ʻenemi, ʻua oti tōna parau. I niʻa iho i te tātauro tē parau ra Ietu, ʻua oti te mau mea atoʻa, mea pāpū te parau o te ora mure ʻore nō vai, nō tāua i teie mahana, nō te taʻata i teie mahana, nō te ʻenemi ʻua oti tōna parau, nō Tātane ʻua oti tōna parau, mea pau ʻōna. E hoʻi na ia i roto i te pupu upoʻotiʻa, ʻo vai hoʻi, ʻo Ietu Metia. Nā ʻoe e māʻiti i teie mahana. E terā noa te mea eʻita te Atua e nehenehe e faʻatupu. Eʻita te Atua e nehenehe e rave. Te tiʻamāraʻa ia o te taʻata. ʻUa hōroʻa mai te Atua i terā tiʻamāraʻa i roto ia tātou. I te māʻitiraʻa, ʻia au i te parau tā te Atua e parau ia Mōte. Mōte ʻa parau atu, ʻua tuʻu au i mua ia ʻoutou i te maitaʻi e te ʻino, te ora e te pohe, ʻa māʻiti i te ora. Te mea ia tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie mahana. Māʻiti tātou i te ora. Tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora. Pupū roa mai te Atua i tōna maitaʻi rahi nō tātou. ʻUa oti te Atua i te faʻatupu i te parau o te ʻōroʻa, o te ʻōpuaraʻa faʻaora i roto i te maitaʻiraʻa, roto i te neheneheraʻa o tōna parau. Tei ia tātou ra i te māʻitiraʻa i teie mahana. Tei ia tātou ia i te parauraʻa e te Atua, teie au. Teie au, mai tā Itaia e parau ra, Itaia i te pene 6, e ʻere ānei? E moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota. Parauraʻa ia te Atua, ʻo vai tāʻu e tono, parauraʻa ia te Atua ē, ʻo Itaia ē, teie au te Atua. Teie au. Tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i teie mahana. Tā te Atua ia e hinaʻaro ra iā ʻoe i teie mahana. Tō te Atua ia e hinaʻaro iā tātou i teie mahana. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, parau nehenehe nō tātou i teie avatea, ʻia haere ā tātou i mua, tē parau ra ia tātou, e haere noa te Atua i tāna faʻanahoraʻa, haere roa atoʻa te ʻenemi i tāna faʻanahoraʻa, e ʻimi atoʻa te ʻenemi i te rāveʻa, ʻia faʻahuru ʻē i te faʻanahoraʻa a te Atua. Mea nāfea rā te ʻenemi i te faʻatupu i te reira? E uiraʻa maitaʻi roa, e uiraʻa maitaʻi roa, te reira ia tā tātou tuatāpaparaʻa i teie taime. ʻApotarupo i te pene 3, ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, nō te mea ʻua mau pāpū ʻoe i te parau faʻaʻoromaʻi nāʻu ra, e mau atoʻa vau iā ʻoe, ʻia ora ʻoe e taua hora ʻati e tupu i te taʻata atoʻa ra, e tāmataraʻa i te feiā e pārahi i te fenua nei. Mea peʻapeʻa roa terā parau. Mea peʻapeʻa roa. Parce que tu as gardé la parole de la persévérance en moi, je te garderai aussi à l'heure de la tentation qui va venir sur le monde entier. Tōna auraʻa tāʻu e parau ra iā tātou, e haere atoʻa te ʻenemi ueue tāna. I roto i te mau taime i muri nei e faʻaruru tātou i te mau tāmataraʻa. E nō te mea hoʻi ʻua tāpeʻa tātou i te parau a te Atua. E mau te Atua iā tātou i roto i tōna ʻapu rima. Haʻamanaʻo ra tātou iā Taniera i roto i te ʻāpoʻo riona. Parihia, parihia, pari haʻavarehia ʻo Taniera. Haʻamau roa rātou hōʻē ture, ʻeiaha roa te taʻata e haʻamori i te Atua ʻē i tō Papuronia i te Atua. ʻĀreʻa rā hoʻi ʻo Taniera, mātau Taniera e haere pure i te Atua, e maha taime i te mahana, e maha taime i te mahana. ʻEa, tā tātou, e hia taime tā tātou pureraʻa i te mahana? ʻAita vau e ʻite, e maha taime. Haʻamauraʻa ia rātou hōʻē ture ē, ʻeiaha te taʻata e pure i tōna Atua. E te reira ture, nō te mea ʻaita rātou i au iā Taniera. Poʻihā rātou iā Taniera. ʻImi rātou i te mau faʻanahoraʻa. E faʻaotiraʻa ia te ariʻi, nā reira. Haere mai nei te mau feiā moemoe, ʻaita ʻo Taniera e pure moemoe, e pure tāhuna, ʻeiaha te taʻata e ʻite, ʻaita. ʻUa tātara roa Taniera i te ʻūputa o tōna haʻamāramarama, e ʻua pure i te Atua. Ani paʻi tātou terā. Tāpunipuni paha ia tātou, ʻeiaha te taʻata e ʻite mai e haʻapohehia tātou. Te reira te ʻohipa i tupu i roto i te mau anotau i muri nei. Mau taeaʻe, mau tuahine, te reira te ʻohipa i tupu. Mai te peu e tiʻa maitaʻi tātou nō te Atua, haʻapāpū tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Te ʻohipa ia tāna i rave nō Taniera. Haʻamāmū te Atua i te aha? Te riona. E hia mahana tō te riona ʻaore i faʻataʻa-māʻa-hia. Taorahia atu ra ʻo Taniera i roto i te ʻāpoʻo riona. Haere mai nei te merahi a te Atua, haʻamāmū ihora. E poʻipoʻi roa te ʻaʻahiata, ʻaita paʻi te moa i tōtara, e parau paʻi tātou, ʻaita paʻi te moa i tōtara atu ra. Haere mai nei te ariʻi e piʻi iā Taniera, e Taniera, e Taniera, faʻaora mau ānei tō ʻoe Atua iā ʻoe? Nō te mea tē vai ra terā ʻatiraʻa here tō te ariʻi iā Taniera, faʻaora ānei, ʻua faʻaora ānei terā Atua iā ʻoe? Nā ʻō ra ia Taniera, teie au i te ariʻi. Tē ʻite ra ia tātou i te faʻaoraraʻa mai te Atua iā Taniera. Rave mai nei te Atua i terā mau feiā ʻo tei ʻōpua i te ʻōpuaraʻa ʻino, ʻo tei ʻaro i te Atua, taora ihora. Tē parau ra te ʻīrava, ʻaita rātou i topa roa i raro, ʻua pau rātou i te riona i te ʻamuhia. Terā ia parau i parauhia ra e Pauro i roto i te Roma i te pene 8, mai te peu nō tātou te Atua, ʻo vai tē nehenehe e ʻaro mai iā tātou? ʻAita roa atu. Te mea ia e ʻitehia ra i roto i teie ʻīrava, e pāruru te Atua i terā mau taʻata, ʻo tei mau pāpū i tāna parau, ʻo tei haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, ʻia tae i te anotau hopeʻa. Mea nāfea te reira ʻohipa i tupu? Mea nāfea te reira mau faʻatururiraʻa i tupu? Hoʻi roa tātou i roto i te ʻApotarupo, te pene 13, te reira te manaʻo tātou e faʻaoti ai nō teie nei mahana. ʻApotarupo i te pene 13, ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, e tō te ao atoʻa nei, tei haʻamori iāna, ʻo tei ʻore i pāpaʻihia tō rātou iʻoa, mai te mātāmua mai ā, e ʻo teie nei ao, i roto i te puta ora o te ʻĀrenio i taparahihia ra. E aha tō terā mau taʻata e parauhia ra? ʻO vai tei ʻore i haʻamori iāna? ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, mai te ʻīrava 1 mōti atu i te ʻīrava 10, e parauhia ra te parau nō te teni, mai roto mai, mai niʻa iho mai te fenua. E mai te ʻīrava 11 e tae atu i te ʻīrava 18, terā ia teni nō roto mai i te miti. Tōna auraʻa, terā teni nō niʻa iho mai te fenua, e mana poritita. E terā teni nō roto mai te moana e mana poritita, terā teni nō niʻa iho mai te fenua e mana faʻaroʻo. Tē parau ra ē, ʻia Terā mau taʻata tei ʻore haʻamori i te mana faʻaroʻo, e ʻo tei haʻamori i te Atua, e parau ra te ʻīrava, e ʻore roa te Atua e parai i tō rātou iʻoa i roto i te puta ora. Nō reira, teie mahana, ʻia taiʻo tātou i muri mai i terā parau, e nūmera taʻata terā, e nūmera taʻata, e mana, tōna auraʻa e mana faʻaroʻo terā. Terā ia i roto i te ʻīrava 18, ʻīrava 18, tāmata noa e tātara ia tātou, ʻaita rā vau e faʻahope roa, pēneiaʻe i roto i te mau taime i muri nei tātou e tuatāpapa i te ʻApotarupo i te pene 13, mea faufaʻa roa. Tē nā ʻō ra, tei ʻō nei i te paʻari, e ʻite tōna, ʻa taiʻo ai ʻoia te taiʻo e te puaʻa nei, tei te taʻata hoʻi te auraʻa i teie nei taiʻo. Teie hoʻi te taiʻo iāna, e 666 tiʻahapa. 666, nūmera taʻata terā. ʻO tē mauhia ra terā mana, terā mana faʻaroʻo, ʻo tē faʻahua, ʻo tē parau ra ē, e Atua atoʻa ʻōna. Tē taʻa ra ia tātou, nāna e hāmani ʻino te pupu taʻata i roto i te anotau hopeʻa. Faʻaea tā tātou paraparauraʻa i ʻō nei, i roto i te faʻahuahuaraʻa o te reira manaʻo, teie ia hepetoma muri nei, mai te peu e tiʻahia e te Atua e fārerei faʻahou ai tātou. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi tauturu mai ā te Atua ia tātou, tē hinaʻaro nei māua i teie hora, Mauna, vaiiho nei, e parau ia tātou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, tauturu mai te Atua ia tātou, i roto i te toʻa o teie nei mahana, e moti atu ai teie mahana, e te mahana ʻāpī noa ananahi. Pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, te Fatu o teie parau mau. Māuruuru nō teie mau parau tā ʻoe i haʻapiʻi mai ia mātou i teie avatea. Parau faufaʻa roa nō mātou i roto i te oraraʻa teretitiano. Tō mātou ʻatiraʻa i roto ia ʻoe. Faʻaʻiteraʻa ia mātou i te mea o tā ʻoe e hinaʻaro ra ia mātou. Nō reira, te Atua, tāʻu pure, nō rātou e faʻaroʻo mai, i faʻaroʻo na i teie parau. Te Atua, mai te peu tē vai ra te tahi manaʻo tē faʻahiti ʻo haʻapeipei ia rātou. Tē hinaʻaro ra vau ia ʻoe, te Atua, e tāparu ia ʻoe, nā ʻoe e tāmarū i tō rātou ʻāʻau. Nā ʻoe e faʻaʻite i te tahi mau parau maitaʻi e nehenehe rātou ʻia ʻite ē, nā ʻoe te reira parau, e ʻere nā mātou i te taʻata nei. Nō reira, nō rātou ā tei roto ā i te ʻimiraʻa o teie parau mau, nā ʻoe e arataʻi ia rātou, nehenehe rātou e ʻite, e ʻia fāriʻi i teie parau mau nā ʻoe. Tē vai ra rātou tē ʻite i teie parau mau, faʻaitoito ā ʻoe ia mātou i roto i te mau pāpūraʻa o teie parau mau. Haʻamaitaʻi ia mātou i roto i te toʻa o teie nei mahana, māuruuru nō tā ʻoe parau mau, i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.